dans un coin paumé du Trégor, à quelques mètres d'un vieux port, survit encore dans son croquet le vieux Dédé. Il est connu pour sa légende, ses coups de gueule et ses esclandres qui habitent son passé, le vieux Dédé. Paris me gonflait les noix, ce bled empesté, le bourgeois, l'oseille, les maquereaux, les condés, c'est pour ça que je me suis cassé. Servir aux cravateuses, aux stères du Jean ou du Johnny Walker n'était que pure complicité, s'en indignait le vieux Dédé. Et sa spécialité d'antan, c'était de rendre mécréants quelques agneaux cristallisés, le vieux Dédé. Le porte-soutane stupéfait de voir que sa tôle se dépeuplait, allait tenter de raisonner, le vieux Dédé. Et si ton Jésus était né dans un bordel de Judée, poserais-tu sur ton sapin de Noël de jolis catins? Allez, retourne à ta calotte, laisse-nous à nos histoires culottes, car nos sexes sont tâtés, lui répondait le vieux Dédé. Et quand l'instituteur venait s'enfiler un petit Beaujolais, de pédagogie ça causait chez le Dédé. Pour que le peuple soit marteau au point de voter pour ses bourreaux, il a bien fallu l'éduquer, penser Dédé. Ça se fabrique un travailleur, ça se façonne un électeur, et ça s'engraisse un député dans les petits fours de l'Assemblée. Les prêcheurs du temple laïque ont remplacé les catholiques pour que t'adhères au coup fourré de l'État, lui disait Dédé. Il se chopait de l'urticaire chaque fois qu'un chant militaire amenait ses quintes simplifiées, le vieux Dédé. Pas besoin de s'appeler Einstein pour mépriser ses tronches avec rythme et dans la surdégradée lancée Dédé. L'armée s'est toujours justifiée sur des cadavres faisandés qui en tant que tels ont bien servi les intérêts de la bourgeoisie. On vient au monde à ce qu'on m'a dit, pas à l'Europe d'aujourd'hui ni à la France de l'an passé, me gonflait plus que les Dédés. Cette année qu'il va fêter ses 70 balais entre un calvaux, un muscadet, le vieux Dédé. On dit qu'un anar ça boit pas, moi je réponds y'a pas de loi. Et les copains, qu'est-ce vous buvez, demande Dédé. Est-ce que vous avez remarqué que j'ai pas l'air d'un empoté, que la vieillesse va bouffer dans un ghetto civilisé? À ma mort jetez-moi en mer, car vous savez les cimetières c'est encore la société, fini par conclure Dédé. Oh.